Pini nang litum hal la so video long nang kithan ponji la bangke nijut moina asoni la so scheme atangka komantu si ka releasima la so update pini nang litum hal la so video long nang than pachini ponik po nang litum la son update mate jobs update scheme update la pen documents ka apply la pen extra nang litum jong si karju jining hang la pen kachini long version fan la so YouTube channel la bangke nang litum subscribing la pen latest update nang litum ki long version fan bela just tame nang litum berpon igdenon tangdenon komantu sila nijut asoni so scheme atangka kijang jima la so details lenon lang polonang lapen chethan polonang tangde non pathek pen chethan polonang mukhyamantri nijut moina asoni la so tangka komantu se nang kijang jima ekonalo la so details non lang polonang lapen kidam tang hustame la so puthang ili nali tumpan napiklang pachini pon eklo lapen ka apply process tameni li nang than pon pachini pon eklo lapen komatum sikilongji kon an sikilongji la so details tameni li nang litum phan kidam ta video long stami nang than pachini pon eklo apena screen alon nang litum thek pon long ji dak empowering the girl child through education mate arlo so samar la non kachar li bom arlo so samar to mase so scheme bange ake hai Dr. Himanto Biswa Sharma hin bestame da release poniklo la pen scheme amends tame nali tum chini ponikpo mukhyamantri nijut moina mate nijut asuni ta ponpon la sidak total tangka bangke da nare screen lo nare tum thek ponlang pot 204 crore mate cr la anlo la pen 10 lakhs la kachali la non school kachali abang fiatum alang litum hansi ron pon ekpo la pen non hejong metric pen class 11 long admission ke anatum kelongji la bangke suri ke batangka long pon ekpo arlo so smartum pin so smartum kali la pen la son thata sidak 12500 la bangke non first year la graduation mate 12 pin ke pass alang litum si long pon ekpo 12500 la bangke la pen 12 pen pass that non post graduate kacharli abang fiatum stameda 15000 an atangka long pon ekpo la se kai apply dun tum an la bangke long ik thaipo ko an ma ki jog dun mate kai apply dun la ke ki pi dun la so form ke ka fill up dun long alang litum bangke la pen la so tangka komantu sikilong jimal pini director patumi ake hai Himanto Biswa Sharma hin bestame kipupon mate kaning jipona details pangandolo nilino nalitum hanam piklang ponikpo lapen nalitum thek pon long exi lapen nalitum google long dampes tame hadak nalitum lang damik me komantu si la sotangka kachithap jima lapen ko ppc akai Dr. Himanto Biswa Sharma hin pinkaning jipon mala so details tame nalitum long pon ekpo la son ta sini list tame la article long pensila so details bang ke long pon eklo nili article amen dak mention pon pelo jong sinalitum nang ji pelote Telegram channel WhatsApp lo na hombre ko nili nang send pachini pon ekpo la pen Google Chrome lo nalitum download puta dak sami details nalitum thek pon long lapo la pen long ek lapo la son ta se nalitum thek pon long exi dak 2 lakhs girl students in Assam with annual financial aid for the more than 10,000 under the government of Assam new scheme Mukhyamantri nijut moina asoni la pen Assam Chief Minister Dr. Himanto Sharma pini lagi today pangan ni dia tumi sila so news bang kelong lo kasi tumi dak announce pon iglo la pen that the government will release the first installment of the nijut moina on October 11 this year mate la sotang ka release mate ki thapchengi mate first installment la kelongsi bangke October 11 ani si long pon ekpo la soningkan October 11 date 11 si la pen hoda kipidun bank account la pen Aadhaar card pen jong si link do pulta direct alang litum bank account long si chithapon ekpo la pen kon an si kelongji mala so details taminili nang than pachini pon eklo class 11 atum kacharli abang phi atum kelongji la bangke 10000 long pon ekpo la pen son thak sidak under graduation atum 12500 long pon ekpo la pen post graduate kacharli atum dak 15000 long pon ekpo pada dak tok pondo da direct bank transfer mate DTP will cost
300 CR and the ability that in next 5 years will the cost 1.500 mate 1500 CR sidak pekam pon thopo pining la kicheng sila bangke dak 300 vet lapen muning pen la te dak 1500 CR sid pa bat pon thopo pusi dak kitok pon lo lapen pining bangke 5 lakhs student atum phansi pi pon chotop lapen muning bangke 10 lakhs student atum stamel swali bangke long pon ik pusi kitok pon la sila so atangka kijangji la bangke non ki bangji October 11 arnisi ekona long stame jang ekpo lapen ke apply dun an abang phi matela abang phi atum bangke la sotangka matela swali bangke long dun ekpo la sepini la so video lo nali tum hana ke than pon la bangke la answer lo la se la son update nali tum karjulong very fun la so YouTube channel la ma subscribe ko video ka an ma share nali tum share ko kar biang long rat stame pla igna lapen pichini igna lapen command masi ka apply pre manali tum so video comment along nali tum tog igon lapen nang chithan igon lapen hola pining kelong nende ke apply dun nong le tum sta mathara ni muning bangke nalitum chance long dun ikpo tangte dumi thangmi kadu kawe kar BTS 2.0 YouTube channel long kelangara do arfan stame nilen pen kardom to change